Республикӑна ҫывӑх ҫулсенче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Ҫӗршыв программисемпе проекчӗсем малашне ӗҫлӗҫ-и? Ҫакӑ тата ытти кӑткӑс ыйтӑва паян Чӑваш Ен ертӳҫин Михаил Игнатьевӑн пресс-конференцийӗнче хускатрӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулӑва федераци шайӗнчи, республикӑри, хуласемпе районсенчи массӑллӑ информаци хатӗрсенче ӗҫлекенсемпе блогерсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Ыйтусене хуравлама пуҫличчен Михаил Игнатьев республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикин тӗп кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫитменлӗхсем ҫук мар терӗ вӑл. Хальлӗхе трактор завочӗсем концерн йышне кӗрекен предприятисенче лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Ҫапах та унти рабочисем ӗҫсӗр юлмӗҫ. Вӗсене республика программипе ҫӗнӗ специальноҫ алла илме пулӑшӗҫ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан ҫурт-йӗр тӑвасси чакнӑ пулин те ку тытӑм халӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Ҫакӑнта ипотека кредичӗ йӳнелнин витӗмӗ пур. Республикӑра ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа вӗҫленнӗ. Пурӗ унпа республикӑри 13 пине яхӑн ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ. Чӑваш Енре кӑҫал федерацин 20 программи пурнӑҫланать. Вӗсем валли 7 миллиард та 900 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех регионта 345 миллиард тенкӗлӗх 140 инвестици проекчӗ пуҫарнӑ. Ҫакӑ 15 пин хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пулӑшӗ. Республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин те 580 тенкӗпе танлашнӑ. Ӑна ҫулсерен хӑпартса пыма 2020 ҫул тӗлне 30 пин тенке ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. 2018 ҫулта программӑсем, мӗнле программӑсем пулнӑ, вӗсем пирӗн ҫирӗпленсе юлаҫҫӗ. 2018 ҫул валли хывнӑ бюджета эпир ял хуҫалӑхне мӗнле енчен пулӑшу паратпӑр веҫех пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей Федераци шайӗнче 20 миллиард тенкӗ ял хуҫалӑх Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Вӑл парать пире тата хӑш-пӗр кӑткӑс ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ бюджетран уйӑрмашкӑн. Республикӑра ӗҫ укҫи вӑрттӑн тӳлесси пӗтмен-ха. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче 33 пин те 500-е яхӑн ҫынна йӗркене пӑсса шалу панине тупса палӑртнӑ. Ку тӗслӗхсем ытларах строительство тата предпринимательство тытӑмӗсенче. Пресс-конференцире яланхи пекех коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту сахал мар пулчӗ. Паянхи пресс-конференци ман шутпа пысӑк шайра иртрӗ тесе шутлатӑп. Уҫӑ калаҫу пулчӗ. Михаил Васильевич тӗрлӗ енлӗ ыйтусене питӗ уҫҫӑн, курӑмлӑ хуравларӗ. Пӗр ыйту ҫине те хурав пулмарӗ тесе калама ҫук. Кун пек мероприятисем, паллах, кирлӗ. Вӗсем, вӗсем журналистпа влаҫ органӗсене тата ҫывӑхрах, пӗр-пӗрне тата лайӑхрах ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Паллах, кашни ҫулах йӑлана кӗнӗ пресс-конференцие ытти ҫулсенче те ирттерсе пымалла. Шутламанччӗ ҫакӑн пек анлӑ иртет тесе. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫав тери журналистсен ыйтӑвӗсем ҫине тулли хурав пама пултарчӗ. Эп шутлатӑп, вӑл пӗтӗм ҫав ыйтусене чун-чӗререн хуравларӗ. Пӗр суймасӑр чунпа тӗрӗс хурав пачӗ тесе шутлатӑп. Конференци палӑртнӑ икӗ сехет вырӑнне ҫур сехет ытларах тӑсӑлчӗ. Журналистсем хускатман ыйтусем юлмарӗҫ тесен те тӗрӗс. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗн сывлӑхӗпе те кӑсӑкланчӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйне нихҫанхинчен лайӑх туйнине, малтанхи пекех спортпа туслӑ пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи юлашкинчен ҫакнашкал тӗлпулусем усӑллӑ пулнине палӑртрӗ, журналистсене пӗрле килӗштерсе ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Павел Иритков, Игорь Ульянов.